Jika Anda sering batuk kering yang tidak kunjung hilang, terutama setelah makan atau saat malam hari, itu sering menjadi tanda aslam atau GERD yang sudah mengiritasi area tenggorokan. Ketika flora tidak stabil, produksi gas dan iritasi meningkat sehingga memicu aslam. Untuk membantu menenangkan kondisi ini, tubuh memerlukan probiotik dan posbiotik. Posbiotik adalah sediaan bioaktif dari bakteri baik yang sudah mati, namun tetap membawa metabolit dan fragmen sel yang sangat efektif untuk tubuh. Keunggulan posbiotik, tidak mudah rusak saat melewati aslam, lebih mudah diserap, sehingga manfaatnya lebih cepat terasa, menekan bakteri buruk untuk menstabilkan pencernaan sensitif. Probilab Blueberry adalah probiotik yang menggunakan formula posbiotik, sehingga sangat efektif membantu pemulihan pencernaan sensitif yang memicu batuk kering. Probilab Blueberry dapat menjadi solusi aman untuk membantu pemulihan dari dalam.